Tukore ya Jumatatu ubuneiga angona chaka nikiria tukurinde ya tokanga ana mange agendete mbale no mukoko na bwigo mbale no bororo ase eritukeriga ase mutinyo gatano na gatatu ndoche okuminyoka muno rero nigo chire chitariki kusirituko rekomi na limo ase umutinyo iga ugatano na gatatu mutinyo chakire na mungana mange satiga asensemo yende nigo mutinyo igo chakire na egesie kebego cyase abange osichira matechi nyinge ekirabono abange basiri abancho babo kwitera se emibasukano mibasukano yechipara mibasukano yabereke okorekana ase chinsinyo chinyinge eme yense ya Kenya korende ase ariyo gochingira buna e weekend iga ose eritukoregoro ase keminano kere ya chan ekero wiza crown ara choko tevinga ki abali bara bagosori bara Harambee Stars banyalete gokora kero ekoraga ensa korende asebono. Karibu sana ime ya Getembe TV erinde tinyare kusanga egati yaria na kwaliganire ase emambi abono kurubondo baka oika chinsa inye tonyare kusanga na asinchira ya kusichinse mochiri cha Facebook na boigo YouTube ase ogutunyora una Getembe TV ase tukeriga nabo ogonkwani abono mambi osange kerengere kya oso manye chinse mochiri ombwatete korwa. Karibu sana nchengro kwa Matildah oyo Obaigwa na boigo ekiratore Mike Wills mamuro bonchari abatebanga kwani abantu obare bonchari bonsi ko abantu bonsi korochinse mucha bonchari abantu bakurwa obogetutu ya ruguru ya mate abantu bakuru obogirango bobasi abantu barumba machoge chonsi nawo igo abantu obanyari bare timkagire tingane ebironde igo omwensi mbia mono sana karibu ime ya Getembe TV aseri tukeriga ya Jumatatu erinde tinyare usanga egati ya yare asyo murobero iga ayare ayutukubangire aseri tukeriga ayitukwariganire ase wiki iho na mange sana karibu na tuchake ase ensemo yekionga mwancho murigereria abarai ao nigo bagenderire kogokera egetambukiro kyo murai bwense gusira chia mate iche abasae beke golegia genzi abanya arite gusiria magema abo chingake icho korobekana oyo bango iga obeire kosonya re kogokera egetambukiro kyo no muwakilishe obwabangina kurase county ya Nyamira umuske zirusha umumanyi oyo bono osingereire na koboria aboigo akuboria buna nigo obwene bubonete kwikiraniwa ase chinka echo chonsi aiga nigarenge koyakwana ase omoyega bugosira magacho ime yamanga county ya Nyamira ekero egati abarai ao banyalete kwikirana roro egati abo moseneta bwe county ya Kisii Mosque Richard omomoima onyonga umurikeito Daniel Ontiri na robotiro asinjira engekirano agokwana asomurubeliyo muske jerosha mumanyi igochinga kicho agokeire getambukiro kyogosira cyamate cyabasai abasirie magimabo nabuna njiganetie goikwange na koenekeligwa oboene bwabo. Kama serikali sasa imesema itakompensate wale ambao walikufa, kitu kingine tunataka ni haki yao, tujue yule ambaye alifanya kile kitendo, kwa sababu yule muwaji na yeye apatikane na yeye apate haki hiyo ile yenye biti kolipagete era atware ikera to kutware nse abantu bataka ko bapucha omuntu minyakoko regento eroma na kwebisa ukwana somoiga bugosira magacho ase parish ya Kerongo yegotoka manga imeye bunge ya Kitutu Masaba ase county ya Nyamira uyo aliganetwe no Mosque Clive Ogura boigoirete libagali nene aso kwaligania abare ya baiga yerusha nigo boigo akwandra igoro yoborai wabangina yeye omukungu oyongoro kucherusha mumanyi otebirina kakitigana nzenda arwe kyerokereje komora abanyonga muno lyatara ngo babatereri bare rogora aba omukungu erinde onyonga na motebi umete tinkonyora onyonga omukungu mura bukikokora buya onyonga naye koraiga erinde ekyerokereje kegera nenti tosugumana torete ebintu bibwenere gafeito mwana gwanjabo bona ntena tebanga nekero kyo bugaba nankoriya muno mukungu ayafika out anya abandi baroto kuminyokania tikabaje nancha ya muredi for that go weba gurubu nero rabe nero green lakini mbaganda
you down. I am ready, I will work, and I will be there for you, my good people. Asense mwende onyonkani gamocha serikali asomuruburiyo bogosira chiamate chabasae oteba tali omoskeruto obwenrete kwebekera nirenga chiamate cho chibwenrete koyagwa. The idea in itself, I thank the president, you've done very well, sir. But that is not the way you do it. Give us the names of all our children who were killed, then tell us who killed them. Let us have restitutive justice by making sure that the people who killed them are taken to court and prosecuted. Then once you give me those names, now let us sit in parliament and discuss and negotiate with you how much these families are going to be compensated. Oteba waigobuna omokyobo bokobwatisia omoske Fred Matiang'i asetaro yokoligia koraense ya Kenya ekirenga babwate nekemo natali okobagana abakenya engana boiga barayi bande babwatisia boigo bakwanirigoro yobomo bomugusi na maene ono tubwate akaeri entutokoni chiyo kaeri aka otoguka rusie binera ngora na roga asire kumanya kwa miaka era 2022 Raila Amolo Odinga was not in government. He never looked for anything in this government. But today he's the one who is very close to President William Samoei Ruto because of one thing. We also need to identify one son of the soil. We support him 100%. And that is the direction Nanchira take. It's a bold one. And that is the way we need to go. And ni maita sare mumaitia sare lakini omuntu oyo mote baiga maita wono ntogoro tibara kunya gutulete bale bintu tokonyoranga no embono letire kintu kia Ruto tori lakini ndo mugine togo tebiga igwete kunya kwa smorori to wikalirio mweyo ocharuke oye ndo Fred Matiang'i toba sabo twalia okonyora murido okore okwirire. My senator, I only have one word for you. You have God's favor. Na favor, go say, I don't have a favor. Ogo wancheruwa kuria nyasaya vekire azore ya beire Carolina na kwa beire nu. Ogo tebia bandonga soarari. Temburango korereki. Nkorobothirigeta seni kia Getembe kurega se county ya Nyamira ilitirane nguruko Daniel Untiri Mwanjo murigirira gutigana nayo abatakanwa nigo besokire na kwemurunganeria ugotesiro gose gokonyo ase emirobiri yabo ya butambe nigo bono banyari gusanga ebirengere byabo nigitesini kiga kia Getembe ane muno kuro ase county ya Nyamira una agotumanyo murikito Gilbert Akobi. Ababuraka imiyagusi besokirie kurera iguru yogo takonywa nechinsagia cye serikali kiria kitegaire ko bakonya bunabisi yo mu women rep necinde kinyinge Recho Bundi no muteneri bw'ababuraka kurwa sensemo ya Ntana ime county ya Nyamira abatule ntutweka bunabona se serikali yeito ndubate women rep oyole cheruso yomo base Nyamira county bono ngonyorore ngano nyeni ntuchi besenjiro rochikuruwa ase abangina bono nabokonyoranga chibesi chekero chiarurwe intu ababora kantuli koinyoru nande gokonyoranga challenges to wetera nigo chire chinyingi nabokonyoranga abangina babarabu abande mbale nabagaka babo ase chinga kwanyoranga bono intwe abatoli intutwe kabangina nabokonyoranga igo gosino mwano orangeli bo school goso otakeire kende kwanyoranga ntuntu bwati obotamira stoko nyara ko batoko genda guchikoligia gosento bwati onde yotara consult nere ase nyomba inde tolenga mwana na kia kunyara ko baga ko ende school nigo
atuguteirare engencho baria babwata bagaka bakubaira ensemo na kubachora gukia ensemo igoro yo gutatwara bagaka babo nabagigo kwabikira magoso igoro yebikorwa by'abana babo garasari gwe skuru kwanyara goso bana bande bayimukire bacire kwerigeria umwana kwanyara goso otoire gatambugere kyarasari yari siko kwanyara nano cire ko bibinto by'abana abangi nababwata bagaka baso abatebana ki abakungu abakwira abasaja abana babo tebagambeiri ya twasabire motokonya kakine intu tababa mo babo ekeromo usiye itengima mwaligereria babora kali tangani ekero chibese ichi achire erinde mwamanya kuligeri nababande ekiara barumba bwata bagaka okonsoli bare nyomba buya baranga ki baena no bosemi na kibakunyara kwa baba omongino oyo igani gabwateri bori ali kongo cyase omuwimenera pwe county ya Nyamira Jerusha mumanye igoro yo kiganja gyo gokonya ababura kagataranya ko bage ko bakonya bono gakina kitwara gusabana ki ekero chibese ichi kunyara ko bachigoja igochera bono abangina bari bwata bagaka boka gusena intu no tolimi bono nye titoli merende kiagara titoli kuinyorwa goto gwentera challenges ichire chinyinge bono ni goto gocha koire getamukere bono indi na intu tochoro mongina o widows o singles o gotenera abangina aba indo nyara ko bagako bainyori aba bande baba bali babwata bagaka na intu bali tutobatia bagaka tochoro yoito inda bagako totenenera indi na intu nyara chibese kitokonyera abana bono gosemeria kwa bonkorianga na barabwo babarwe koba abantu abamo babo baria bagukinia magenderero ase chinsemo chionsi chiorogongo rwagusi ngurbo Getembe TV kurwa sensemo ya Nyamaiya ward constituency ya West Mugirango county Nyamira Maritana nche Gilbert Kobi mwancho murigere igesakwe geke ky'abanobi igekorwa ase abaisilamu kurase county ya Kisii na boigo bari bamenyete iskwe yomochie obosongo nigo besokire na kurubekana ase kiria bakorera buna nigo babiri bakombigwa ne serikali ye county ya Kisii igesakwe kyo nigo kiamochirie umugavana wa county ya Kisii Muske Paul Simbarati ase ogote babuna nigo abirika kubaombia na boigo tari kubanyora ase amagendero anemono ase pare kugenda chinsemo bamenyete nabo igo kombigwa ase amabaga yemeremo ase serikali ye county ya Kisii anano mono ase enyagitari nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Sana kukuwa na community that is neglected, not even recognized by the government. Recently we had an issue ya Kisii County ilikuwa inaandika 110 nurses kwa Kisii Referral Hospital, but it's sadly that in the whole of Kisii County we don't even have a single Muslim. Yes. Or even a single Nubian. Na si ati watoto wetu hawajasoma. Kitambo they used to tell us that hatuendi shule. Siku hizi we are going back to school na tunasoma. Why is it that our right is being taken away from us? This is our constitutional right and we are not even begging. My colleague said we are begging. We are not begging. We are demanding for our right to be respected and given to us. Tunasema tunaomba serikali sisi tuko na nyinyi wale wa viongozi wako ndani tafadhalini, kwa sababu sasa nyinyi ndio kusema, lakini ikifika wakati ya kura sisi ndio tutakuwa kusema. Tunawaomba sasa, tunawaomba lakini mtarudi kutuomba vile mlituomba, lakini tafadhali tunaomba kwa roho mkunjufu mtutengenezee hii barabara na mtuwekee light, kwa sababu tunataka tuwe kama wakaaji wa sehemu zingine. Ukiteremka daraja mbili kuna lights mpaka asubuhi. Hapa kwetu kuna giza. Mama mjane wa mama wakitoka kuhustle wakirudi huku usiku ni shida. Mtu ananyang'anywa kwa barabara. Hata kama tuko na polisi karibu na sisi atakuja kwa giza. Hata askari anaogopa giza. Tumejaribu kuwahimiza waheshimiwa ambao sisi ndio tumewapigia kura watusaidie, lakini hatuwaoni, wametusahau kwa sababu sisi ni jamii ambaye kwamba ni ndogo sana katika hii kijiji. Tumezaraulika sana, barabara zimetuzunguka, hii kilomita yetu ni kidogo sana ambayo kwamba tunaweza tukasaidiwa tuwekewe hata kama ni moram, hata kama ni uwezo wa serikali, ile pesa ambayo wanatoa za matumizi ya wakaazi ambayo kwamba ni wachache hawajiwezi. Sisi tumejaribu kuwatembelea, hatujaona mheshimiwa yote ambaye kwamba amekuja kutupatia support kuhusu hii barabara yetu. Tunahangaika na watoto wetu wamesoma, hatuna kazi. Tunabaguliwa sisi Waislamu, kwani sisi wasi wa Kenya. So sad that we have a county government that does not even recognize a Nubian. We were last employed in Kisii County
ile era ya Ongwai. Up to now, no single Muslim or Nubian ameandikwa Kisii County. Do we say ile jasho yetu na vita ya campaign tulifanya yote hapa nje ilienda na Ongwai? It's so sad. It's so sad. And this one should go back to our county governor. Wanchu muligereria okuboria ni gukwa ruru gochase abantu bagendere kwirikia na kunyora ebibande na nchire yamo yokwyarigania ase obochori obonene bu mwaka o 2027 aiga nigo anyarite gukwana ritukore igoro na barai ao ase kanisa yarakuna egotoka ase bunge ya Kitutu Church South County ya Kisii. Mulikaito Gabriel Nyakundi na ringaro katoretera roboti barai aonigo bagendrete kuburia abagusi gochichamo iryo kwenekia ngo je bale kumusira hoyo kabere umuwaziri w'Igisemina Obaigwa Burindi Dr. Fred Okeng'omatiangi aseganga yayo kuligia ekerogo ky'Uburai bwense abakenya abandi bonse bamwere gutubwa nesina kuchecho babyobo bwebwa umwako yo kuna wiya to kuseri karinde kasongo bateri n'umuntu kwiko musacho oranya ko ruziga songo omwana ke baruka foini Matiangi Mwenye mwenda matarabiko Matiangi yo wapesi Matiangi watekelezi ya Kenya. Sisi wote tuko nyuma ya Matiangi, lakini yale tunasema huyu kiongozi wetu Obaigwa bagania abagusi kwenekia ngo bwata bale bibande ase umubaro munene iri kwenekia ngo kigotwara bale kikura kinyinge ebibande amobono bezi kwanda bya esirete make sure for place remix abantu bari bafite ibande n'abangasa make sure for place ibande wanafunzi wote zeba kufikia ndio 18 years gari wewe Etwani, the 2027 utwala chukura chini n'abagusi bobo for one of our own and president. To kwakira Matiangi kura, ane to kwakira bande, ando batene mwakie kura. Ngabana bayiko bakire bakira, hana bayiko babwatire bande, bakori school, baro abanye mu rugo rw'abagusera abana kikura mu kura ko bese ire 2027. Tingo ripoteri ya Getembe Bwantete kyandage komike Getembe kurwase ebunge ya Kitutu Church South County ya Kisii Nyenguruku Nyakundi Gabriela. Abamenyi bewodi ya Nyamaya iyo gutoka ime county ya Nyamira na barai ao nigo baganire serikali ni kiumbe ky'obochori ni chimbibe kya IEBC kwarigania obochori me wodi iyo ase obwango omona ire banyore umurai wodi iyo nigo yabeire etabwati omo MCA asige kimya kebere bono magika yomo MCA gosoyo kabere omo MCA obo omoske Elijah Osiemo gosirio bugima bwae wetrase umubasokano omobe wepara nechinga kechecho nigo banyare gukwana chibunge chinene mense ya Kenya anamuna sorogongo rwagusi chinyare kubaganwa na omurikito na inde Gilbert Kobi agotumanyo ukugania kwa beiraro kwa bwango mono ase kiumbe gyachorirwe gyokura obochori gya IEBC kwangoya okura obochori gwe chinsemo chiria chitabwatia abarayi na aba MCA n'abachumbe na ewodi ya Nyamaya iyo omu MCA obo asirete Pastor John Nyangute no murandia uraete okwena naringa na ime ya Marara Camp Center amuna nachicha narora okugania okonene kurase ewodi ya Nyamaya abwasi Marara Camp Center gutoka na jagete sabali mapema lakini ngacha kuikabo tuko saine asenge njo umurayi umu MCA atali wodi na kwete ase igwa magenderera alense twale kubulia serikali amo nabarayi babekwa ase komiti eri obochori ya IEBC edigereri chiwodi munechi chibwata magania yokonyora umurayi ase igo babaikera asokwani kwabo nabego neji constitution chiri chingare bale gusabanga Nyasaye ko bakonya chibagwe elinda magenderero achange ase abantu bomonene nakekogera twale gusabanga amatemu nabagocherana n'abakristo baramana n'abarayi
ase engencho amagenderero abeirense. Korengana no murandi oyo iga chisukuru nigo cyaba chikobungo mapema ase engencho chibesa chitatumetwa chiria chimanyekate na capitation. Chisukuru ekyabungu mapema ase engencho ibesa itaratumwa ya capitation. Twale gusaba bali batoigweta barayi bechinseme chichonsi kero yo makole ensemo yaye erinde abantu abayiboli na abana abayigo n'abamenyi benseyi anyaro bakole liboro buya erinde nalyo ana kera abakristo bagusaba Nyasaye igwa igoro ya ibirengo byabeira roro bigokina by'abantu bagoita bamwe abo murandi oyo iganiga asabire obotoereru nabo igobwanchani kobao si yaito engana yakira ase kanisa nabo igasaba shiriki baito abekora kinga abantu baita abange bakure nabokora ngo kwaruka wechi inkoro chito nkora abo kuyamo no monene twale gusaba abantu bonse baonchokero monene bancha abamu abo elinde 20p na Nyasaye natuanjete kara kutogenda takwaliganigwa ase ngenje yobogema bwa kale na kale abagwatani bande nigo baragire kyara umurobirio osha ase utaranyara kubago gukonya abantu bonsi nabo twakaga munange konya abantu lakini bono yaikira ase abantu batakonya kepi ekogera abantu twakagete muna nigo bagwenete kutwara rigori elimo lakini bono yaunjukire nande nonyambaria baguchia ko register sha iyo ase chinga kiji yo sangi muno muntago tebigwa akane umwako mugima wano lindo muntu mutaka oborwiri bwa mucheire tabwati bese cyo gwaka no mwako mugima igore ndi gusano gukwa serikali tigerengere buya ebekirinde onye kere universal tigebe kiri gori yarimo naramangana ebirero okugania nabo gosemeria koro buna ase akwanirwe na chikonyara kwa kuri ligwa burongera ko konyo ne serikali yeroro ngori boteria Getembe TV kuri ase ward ya Nyamaiya West Mugirango ne constituency county ya Nyamira Maria Tanenche Gilbert Kobi Omurai wense umuske William Ruto na boigo abrai bande nigo banyari tugwikirana ase kanisa ya PCEA Joshua Memorial ime ya Limuru county ya Kiambu ase amasabo ukona koro ase kanisa yo nigo omurai wense anyari tukwigirira egati yemero iri ya serikali ane mono obwagachi bw'inyumba cyerigori irense na boigo akanyara koro okobole na boigo gusegeta gucyase abasaye banyara guswa ase cy'isukuru cyo bobundi erio obachi kwenyorera emeremo ase umurobero w'obwagachi gusese emerobero eyo y'obwagachi bw'inyumba cy'amaguri ainsi ndio tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, miradi ya maendeleo, tupange vijana wetu waweze kupata ajira. Nataka niwatangazie vijana wa hapa Kiambu, mmesikia tuko na Technical Training College hapa. Huyu mjumbe wenu alinitembelea wakati mmoja, tukakubaliana na yeye tutajenga Technical Training College. Hiyo Technical Training College imekamilika, tunataka vijana wapate nafasi ya kusoma, hasa taaluma mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia katika ujenzi wa taifa letu la Kenya. Tumetangaza tunataka kuajiri vijana wale wako na technical skills ambao watusaidia katika program ya housing na markets na hostels. Ningependa kujua wale vijana wa hapa Kiambu ambao wako tayari. We are going to hire between 8,000 and 10,000 vijana wamemaliza TVET na wale wamemaliza university wako na technical skills ya ujenzi. We want to work with them. Na tulitangaza last week hawa vijana, we want to hire them as interns initially as we prepare them to be proper technical staff to work katika program yetu ya housing na markets na hostels. Saa hizi tuko na manyumba 1170 ambazo tunajenga Kenya mzima. Tuko na zingine 1700 ambazo ziko katika mpango yetu, na we want to drive housing ndio itusaidie kupunguza ile kugawa mashamba, kwa sababu tukikatakata mashamba ambayo tunatumia kwa kuzalisha kilimo, pale mbele tutakosa chakula, pale mbele tutakosa mazao. Tutakata shamba ya chai,
tuweke manyumba, tukate ya kahawa tuweke manyumba, tukate ya mahindi tuweke manyumba, alafu tutapata matatizo. Hii affordable housing ndio itatusaidia tusikate manyumba, mashamba ya kilimo, tuweze kuishi mahali pamoja, tutumie ile mashamba kuzalisha chakula na kuzalisha mazao yetu ambayo yatatusaidia kukuza uchumi wa taifa letu. Mulikiria soroboti yoro no togo bekira egetone ensemo yekionga kolende nekirongo kubolinga chitageka chinkeigo chitageka ngibere tunyarugotera chigazeti ase obwango muno nabo yonekero gikoraga ensemo tuchikomwa awiza crown erivaga anyara koletera ensemo yechigosori kone nasobono tobasagoska. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom ya Etwani go ere engale iyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bago tebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikonyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase ou MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzitosomya bamura bakikuya
Rika ujumbe chawo chinsemo cha Facebook ugendera gusanga ekiro uko umanyirite aho chinsemo chiri ubu ugendera kubwati umurobirikoro naboigo etimu yao nereri nyara gutag babere batatu abo chinsemo cha Facebook naboigo so YouTube naro nabo kugenda se live chats onyare kubeka comment yao aroro nandi nabo nkwane ritskore ebambe yabo no mahite na manga birika okorekana kuru wiki kuru mutinyo yego gatano na gatatu chagete ne wiki ya erire weekend bwata mange ase bari bachite go tiotereria gose ko chengera goshabikira umupira uri ikeminano ge timu ya Harambee Stars na boigo eri ya Morocco nkorenginga bono bairende asichinka cyabo bari biye muchaki wiki asinjirere eyo munso kigima egazeti ya The Standard yeri tukuria rero Ruto Messiah Games ngabono egati ya monchorere gose mecheso nere murai bwensaro kanire kawokora anamono ko orwa anyara go soime yeserikali una umurai bwense gota crisis cycle. President Ruto's reign has been defined by sweeping changes, sudden reversals and high-stake rescues, often of his own making. Ngabono nigo yabirike gutwara oko ugoncho kanana kwa amagana kwa samonchorire amanka bereka okorekana ase chinsemo o ase chiwizara egotonga from fuel prices soaring to a record of 211 Kenyan shillings after subsidy removal, sparking public fury to fee hikes, digital IDs and court battles. Gabono ikati ya manganali abire kako korero amonchari au narali unabono ogo kina kwa mafuta yiri gori ama uguta ye petrol naboigo ogonchorigo unabono okomenta gwe school fees naboigo school fees yende hatoka se university otevirenga yanyare gokegwa ntubwate ase amangana buna okwebwatere bande online ntubwata amangana yebigambiro ngamonchorire amange ayobere ka okorekana a familiar script plays out, disrupt, face outrage, then swoop in as savior. Ngani gabere gakoreta anda koreta omuchando gosokinia rigoririe binto na inde umanya gocha na inde origenchira yokorokia una nere bono chiribune Messiah gose ocha una omuntu gocha gotoria abakenya ase omuchando ori muntu akwebeka na inde orige solution kubaro kinga they do care. Critics call it saviors syndrome. Page yake ni gazeti ya The Standard Elite Korea rero. Asingincho yebiro 10 brave stars sail win over Morocco. Ikiminano getimu ya Harambee Stars iyo ntotetu kwana rapono kiagera with a crown nache na yo asinchira engikirano na gazeti ya Daily Nation omwancho murigiria ase egazeti ya Daily Nation nigo ndoche nganare bichiraro ne abakasoria bomupira bwenkoyo kurende asamangande ngotebere extorting fat bribes from jobless youths ngaki serikali egendrete gusena ki chinsemo ochigendrete gusaba ama kikurwa ase abantu guse anamuna basai botabwati emeremo bribes to secure employment in the public service are growing bigger as jobs become more scarce and the number of jobless Kenyans soars. An analysis of reports by the Anti-Corruption Agency show the amount officials are demanding as bribes from desperate job seekers has increased 8 times over the past 4 years. Ngapono ase maki ari bono kwenyore mirimo ime ya serikali guse ase public service nigo yabiringa bakoto ke komanyete omonto oyoko achae nke anyare gukonyorera libaga ase mirimo ya serikali korengana ne kyombe kiriyo kurwane obukurumi aiga asensi ya Kenya ekyombe ya Ethics and Anti-Corruption Commission guse ASCC niko batebirenga okomenta kana kwa maki bono nigo kwamentire mara gatano na gatatu 8 times asinse ye miaka ene mukano yo page yakane na boigo ya gatano nga time bomb 3.5 million youth were neither employed in school nor undergoing training by 2022 nga ase kurengana na utafiti yakoletwa so mwaka 2022 tobate abasai bari 3.5 million mbali school
mbali meremo mbali nonye skuru yo bovundi aste yo obo yani aste yo traces chabo chikoro kana abali igonda basaye abange bali siko bakoreta andake bakoreta chiskuru kose abandi batigete chiskuru njira batabwatikyo bagokora uyu no mugano ko yonyora se gazeti ya Daily Nation iri tukoria rero page ya kane na boigo ya gatano na boigo ekegambiro ngegendete kuyarigania kigima ase obochori obonene the judiciary gotaki legal battles poised to shape 2027 elections ngamba gendete gutwara getiro sana kiro bagendete kurigere naki barache ko handle obochori ubo mwaka 2027 na boigo ase page ya gatatu. How 6 people escaped tragedy in ill-fated bus. Ase bus iri yanyarako gwa koseko bwaterani wasomo basokano chinse mochiria cha Kisumu nigondo chenga igambara iga abantu batano noyomo barabo nigo basere baragote banga kuponea chupu I think entubunekyo eringa nigo baminchoretia makweri ayiga naseki nga esingincho yokonyoro kwabo bakanyoro basi iri kabatiga na kugotigara basi iri chinsanke igo ikanyara kubwaterani wasombo basukana iyereta abantu 25 noyo mogosiria amagimabo ase eritukerio na boigo gotigana nayo devolution at 12 a tale of growth graft for counties kisa mangana yechi serikali chichi county asoete pono nigo chakore emiaka 12 kisa mangana devolution achako mwaka 2013 wikiraboni emiaka 12 yaetire mkiki abere kekorekana county nchiroro chakine na boigo echinde chanyare kubwateraniwa ose aba governor na boigo obokoreri mechi county bwabere bokubwateraniwa ase amangana yobokurumi epedine 14 ase gazeti ya Daily Nation irituko oria rero ndochenga wiza na konya kontevinga ategitango gote bruna amashabiki aria Harambee Stars naki aba gusori ba Harambee Stars ba nyare wikia chivesa woni geke ganje kya akorokana kianorire yatingira ke bono wikire 2.5 million Taifa Leo egote ba Stars ya Goliath ngana nereyo yunta kwanere bono Gachagua alilea koti kuhusu umwilo ayana mangana asiasa yae umo konyo mumraibu nsomo koro musikeriga Gachagua Sifuna amkaribia Kalonzo kunani yani kuna nini okoranga omo Senator Boy County ya Nairobi omosike Edwin Sifuna uchakire ko moikange omosike omuraibu kiama kyawo ipo omosike Kalonzo Musyoka na boigo Thika karibu kwa jiji kuu la 6 Kenya bono Thika town ndo chane iligetie kwa status area kwa city bono irach kwa na maisano onemo na boigo ntubate kongamano la ugatuzi lanza leo Homa Bay amangana yo kwandra igoro yechi county moyiga yugose egekarekyo niko kyo chaka ritkurere rase county area Homa Bay moncho muligire asingincho yebiro tindigo chikogendera okukwana mange ase enseme yokorende ase timu ya ase bari banyari raiga una enokumo bane aboda nyasaye wanganchire na role litukeriga korende ngokaneria babo minto Bethsheba kwambuka watange byombe mwanya okay Eriko Soro koralita rokeumbu ekiongomeri agotabakorwa Nyabuya pamoja na boigo nsaribo Edwin Machabe agotabakoro chinsa machiricha chep ngombe no are ime yomorobera na boigo ntugate abalia kubuka litangani Leonard Kitungi agotabakoro chinsemo good morning Sultan Hamud well represented timeti Sultan Hamud ngai lakini mbiyamono sana shukrani kabisa Christopher Tandi kurachinse mocha burangi Kenyambi ne familia ya Bonventure Movisa agotebo good morning Matildah ere kurachinse mo chomo socho no are meyo murobere Dominic oirere musori bwege susu bana basi ge konge kurada Katare Gideon Hatika Edwino Mwenga jeria kerubo ana bande avange mbiyamono sana ase valemu abukire mambiki kima kosanga anainja so murobere singe chondo changa wiza ere okoralera te wanga 2.5 Good morning. 2.5 Of course. Kuna beshte mwenye ni milionea sai. Connection. Good morning. Ina kiwa akire. Wakire vya zaidi.
unakurigeri kuri nyumba unakona kocha ganchera ningubwate tumete siku hizi ndio ya digital. So hata ukiwa kwa bike uko juu tunaangalia. Otherwise by the way ndio wate wao sanguru Minnesota timeti ke wate. Siku hizi ukisikia niko Minnesota jua niko Minnesota. Ukisikia niko Dubai, ukiona niko Somalia Mogadishu, ukiona niko Akbar uko Iran jua niko huko. Otherwise ukoje? Niko poa. No itinga city okay tindo china mangana yenko yomono something is making me happy atopso komboli ya EPL mangana ndo city mumaite Shabana Harambee Stars hizo ndio wenye tamaleta lakini timetinga ki bao Korea lakini ase Manchester United aro ya Manchester by the way ni timu ene singima na ande itukondiro Manchester ave timu enge egentongero kwa kwanira yansekire sana by the way magazetini dhiki na kwaje City Comment kwa City. So kutoka Thika kwenda Nairobi, kutoka Thika kwenda Nairobi. It's just 50 shillings, 60 shillings, ndio? Actually, ere was 30 minutes a drive. 30 minutes ukiwa na private 25 minutes. Kero kutumeka matatu 30 minutes. Igete kwa City. Kisii County arondi ya City. Kisii County kero kurigereri mwancho ogete. Vibanda upo CBD asemo kuroga CBD mwabekire vibandaro anyway tindi so na magana siasa na magendro asinseme yiga wiza yes okobukoko paka chinsa ibere igoroga iga na lero ntore no mugani Victor Moses Super Kong Master turachiko kuonera mangana chan na boigo nengo yo Premier League yera chigo chaka na abantu ba Liverpool pole sana misi na ubaya kabisa. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemeka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya idubwego kinemirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusi. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili manyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV subscribe